Macakon biharoro ni hula-hula ta parjolo may tulang marga Sitangga. Tulang marga Sitangga. Emina marludu songoni nang boras si pinitodi adong hatan ni tuan adok marludu madihamu panggabian paurato tukpa kon yamatta na martua di bata asa emeni sila batua menna parlinggoman ni dek namokmo di bata do sila tua boras maham parorot asa firma boki laubar masalongan firma to diuna luju-lujuba akapan atami tuatama namanggoki pasu-pasuka saat solu itu butuh batian kung nasahat nami, makataho di aron nami. So nganin ang pasato para pito ay manamadundo, liling mahita mangulo, sa sahat na itong gabiyan. So nganin maamang baro. So nganin dihita hula-hula na salu na. Siyan tulang sahat tu hula-hula na poso. Buha, upasat tayo parjol lang siluan nami. Dihita na marumatu, asa upasat tayo ito amon nake. Raja di rumah tuh, amalang na jolo pasat taong ato. Marhiti siya ni di hamu amang boro nami parga pandiangan. Di sorodo kami sa tabijo. Di bapa nami na udah pukir. Dohot emina marludo asa pirma boki bahon-bahon mapasaronga. Pirma to dini hamang boro nami luju-luju manang pangomoan. Emina marludo na upasahat nami di parsarima tuan nilai nami di bagay sa sadarion. Asa marludu mali hamu panggabiya marludu ma parhorasan tupahon ni Tuhan ta asa dapo di hamu asa nako mahamu tudolo dapo ta padagana loma tua tuturuan dapo ta mual natio asa pinatiko kujur tujulo ni tapian
tu dia hamu mangalakka amang boru nami marga Pandiangan sa itu sima dapota parsaulia adong do dibuat kami ima na manggogi adat do tuhamu tu pinopari na boruna tu panopari amang boruna ni manang lain nami di Batikyon songonon ma partop dinna asa tamiok kamu Gabi itulah. sude ma pinopari lain namion obat ako tamba sude parsadama tu pahoppo sianana pahoppo sian boru di lain nami pinopari amang boru nahinan sadama parsadan baru tu diboto nama parsadan tu pinopari na boru nami ima boru sipulun baru nasian sidikalang tiga nasi sidikalang sada napotak mai jadi sagala saranai patorak kamu no bolong nataba patorak kamu jadi parsinabung ma sada bolo adong nataban non bodo atau kamu adong na nataba ise asaboy huto kami adong patorak kamu Untuk sementara tulang imajo. aido jadi kami tu bere nami perjolo masukan godam mulai do godam sudah pargosi bahan majo godam nao bartusi isi raja parnai bapak Kalau yang kami mau natulak si Tanggang, dulu ba sa pasaron namin, sa adat namin. Siap, kodang dapat sih. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia baik. Bang masih bepi ka naman caro di sana teh. Jadi mau lihat teman, mulai perjolo masyarakat ada yang baru. Oh, Kami tulang kami. jadi lo tentu di hari hula-hula nama habarangi imalek ko amin bertua. Bolo tumpen nolai, songod dia pempen nami uli baroham. Se so dua
Pinantikok kujur na uto pinipagbihan. Kudia be pinopernilai kulo tole, saya mau tak persaulian Pak. Matutu. Jadi belum kurang diulas sa kami ulah-ulah na marang si tangkang. Tolu Pak. Jadi partisi. Langsung masuk kamu. Maya. Dua na ini, setengah kamu. Soalnya kayaknya mas, saya perpukul tuh anak. Saya perpukul tuh baru, saya punya apa pun. Ini mas, dosa maksi. On, hula-hula na marhamaranggi, tulaiku amani morang. Gabi, aji. Asora dia mutong dosonak kaning tolu kurang na. Aji onan. Bagot narato dia kata di rubian. Oras mengenai jalo, juga dana yang mau angka si Bayno. Matutu. Balik tembaga gabi, tumadalo si taruhan. Hari muna daw pinoparni nabor kuna hinang gabi, asa takas mau marsipon. Matutu. Jadi pasat tamis sama ulos si tolok rabu. Tuk tipis peon sigurang mapinasuna. Matutu. Jadi peon perusin nami. Gabi. Iya. Lapas satu pasu-pasu mami tu akan nabi nubus dan dinamion. Baik kamu nganggur dok pasu-pasu ini. Oh, karohani hula-hula muna sian na manugo. Gokon na sa mga tutu sa lusan. Bilo ka sa tiko tutur gokon muna. Di par morning ni lain namin ho. Iso nito nung asahan namin. Ubok kami do kami na maludo. Marihat ako tuturakin. Ulus naman ang sikasatom namin. Ubok kami di son ulus tulu. Naik maulus mah kami turun jadi manggur namion. Asabay majo gudang na operasi.